Nyang ajak keu lhèe Utubah. Hai, tanyoe gabuek that dalam peukara nyoe. Brat that gabuek deungon kan? Kan sidroe Muhammad kan? Brat that tuha tanyoe ngon Muhammad. I Muhammad diok masalah. Gabuek tanyoe gabuek nyan tu. Bagaimana cit na cara bak droe Utubah? Ilong meunoe bak mungkin. Ha? Tahôi jeuet sidroe ai bojo, dari preh bak seupôt, dari poh takue, dari Muhammad selesai masalah. Kheun lé Abu Jahal, kah ka peugah haba ka pakai ulèe, bèk ngerti. Ka pike kah Muhammad nyan ureueng hana keuturonan. Ibeudôh keuturonan suku Quraisy Bani Hasyim, nyan cukup jai keuluwarga inan deungon keukuatan perang, termasuk di dalamnya ada Hamzah. Ha? Ada Abbas, Abi Thalib dan sebagainya. Ureueng teuga-teuga awaknyan, alat perang treb dan ditakuti, disegani nyang keuturonan awaknyan. Meunyoe ikheun awaknyan, tuan ibu. Meunyoe droe, meunyoe droe, kalau gua, awak droe lah nyang bos-bos nyang ibu. Nah, dia berubah dia. Ita galak bak peugah haba sagai, watèe keunoe teupeu watèe ni, hana jan, hana jeuet, hidup ka. Dan lain kau na hidup, meunoe mantong. Tadrop i Muhammad taikat bak unta, unta kleuet. Unta nyang paleng kleuet. Cok unta nyang paleng kleuet saboh, ikat i Muhammad, peuduek bak punggong unta, timbak unta nyang sidroe tu tatumbak. Rangkai plueng unta, oi, bye, bye, geude. Nyang ka hana kaseumiké ngon ulèe, ngaki keu gawai. Tapi ka hana teupo-teupo buet nyan. Ikei Abu Jahal. Ikei na, nyoe, nyoe, nyoe Abu Lahab, Abu Jahal tu. Ikei na geukira laju, barô keuneuk poh, gohlom kupoh. Ikeue Ka'bah. Barô keuneuk poh. Nyang na idroe paleng kujanji saya buat deh. Keuneuk poh gohlom, barô keuneuk poh. Trok Hamzah watèe nyan. Nampak ji, ha? Nyang leumo, macam bengong. Hamzah. Hamzah nyan hana turi ureueng rhot langèt, ipoh tu. Maka bèk ka pike keuturonan Muhammad nyan akan iya itu tanyoe kon. Awaknyan hana ganggu gob, tapi usahakan nyoe bèk ganggu awaknyan, nyang meunan prinsip awaknyan. Di kamoe hantom meuganggu awak kah, peue urusan ka ganggu keuturonan kamoe? Abéh jeuet. Boh kiban cara tapike nyoe. Seumaken hari, ureueng-ureueng geutanyoe nyoe, abéh ikot Muhammad. Payah tapike solusi uroe nyoe. Kheun Abu Jahal, meunoe mantong. Bak droeneuh Abu Lahab, ci pike dah. Bak lôn sang na ide meunoe. Tajak laju uroe nyoe bak Abu Thalib. Tapeugöt gencatan senjata atau semacam MOU. Ya, penandatanganan gencatan senjata. Tadamé ju keudéh ngon Muhammad. Enteuk i dalam butir-butir damé pu. Oh, butir-butir damé enteuk. Tapeugöt lé geutanyoe, bèk beuet Muhammad. Sabab nyoe tawaran geutanyoe. Nyan keuh lé kafé. Nyoe beuceureumat bacut lé. Geutanyoe ka lheueh damé kan? Na MOU nyan? Na kan? Enteuk dia sama kira-kira, sama MOU nyoe, MOU nyoe. Ya, na. Oh, ka cocok keunan Abu Lahab. Beudôh jak teuk bak rumoh Abu Thalib. Meunoe Muhammad. Di kamoe hana lé meuyak lé-lé droeneuh, hana meuyak poh droeneuh lé. Sapeue hana di kamoe peugöt? Keunan Abu Thalib. Dak mubarakan dak biang tadi, diem droeneuh. Bangon droeneuh dua, bangon droeneuh ka lapan ke bukan dak ketok ni hana tanya ni baru jauh droeneuh. Nyoe mawang nyoe. Nyan keunan Abu Jahal. Sahabat. Nyoe Muhammad, uroe nyoe ci peugah siat bak kamoe, peue peureulèe gata Muhammad? Meuseuti-seuti gata peureulèe hareuta Muhammad, ubena saudagar-saudagar kota Meukah nyang kaya-kaya nyoe, mandum kamoe lakèe hareuta meukumpul mandum, meujok keu droeneuh Muhammad. Catatannya, berhenti berdakwah. Hana jijaweueb Nabi tanyoe nyang inan ayeue that. Nyata nyan biôh na soe contoh bak peumimpin tanyoe. Ha, lhèe tuwoe, lhèe pura-pura tuwoe, lhèe mak hanjeuet. Ha, nyata nyan hana soe contoh. Neutamah tadi, kalau itu kamu tidak mau, maksudnya hana tueng Muhammad, kan? Hana tueng harta, hana puji, hana pu. Atau droeneuh jeuet keu sidroe peumimpin jeuet? Droeneuh jeuet keu sidroe raja? Ban-bandum keuputusan tuha peuet, tuha lapan, kaul agama, dusun, calon nyoe, treun u blang, treun u plueng, ék u, ék bangsat, ék bak deh, mandum keuputusan droeneuh, dibaca. Hana jijaweueb. Droeneuh panglima rayeuk, han cit. Neu'i Nabi tanyoe. Oh, droeneuh Muhammad. I gata peureulèe peurumoh, peureulèe inong nyang galak-galak. Ubena na inong di kota Meukah nyoe, kamoe peusampat nyang paleng galak. Peue leumo isa, peue dua, peue ilèe, peue peuet, peue limong. Padum droe peureulèe Muhammad, saboh geubak kamoe bi Muhammad. Nabi nyan teutap hana jawaban. Nyan keuh tawaran kafé, beuh. Tok visi misi gob permintaan piôh dakwah. Ka, bak geutanyoe na cit jameun. Macam inta ba. Inti jih budé kop. Nyan, ka saboh. Nyan keuh neupeugah perbandingan ureueng droe hana tajam, tajam, tajam ilong-ilong. Ka, ka lheueh nyan saboh. Han cit neujaweueb Nabi tanyoe hana jaweueb. Muhammad, ma meunoe mantong kamoe peugöt MOU mantong bak gata, nyan bak gata. Nyoe antara pihak kaum muslimin ureueng droeneuh hai Muhammad deungon kamoe, Nyoe hana lé prang, hana lé garu, hana teupeu. Hana teupeu. Tetapi, nyan buat tetapi nyan. Sama ada kata tetapi. Muphom jih na muphom lé tetapi. Na muphom? Hana muphom? Te nyan nyang sabe-sabe te, sabe-sabe ma nyang pungo, nyang apa, nyang kirém, mandum nyan te. Laén tapi. Tetapi, nyan nyang tapi mandum, nyan mandum tapi. Nyang hana tapi, hana tapi droe. Nyan tetapi cukup bahaya. Nabi geutanyoe cermat that. Watèe neusimak bahasa tawaran-tawaran oleh kafé, nyoe Nabi geutanyoe cukup calon. Tetapi Muhammad, meunyoe uroe Jumat, uroe Jumat, kamoe dari pasukan kafé nyoe, kamoe ureueng-ureueng munafék nyoe, watèe pasukan kamoe, aneuk buah kamoe, mandum meuikot droeneuh jak seumayang Jumat bak meuseujid droeneuh. Nyan, kan göt, eh? Göt, eh? Göt! Neujaweueb dah, bèk lôn sidroe nyoe. Jaweueb, jadi lôn kan merasa ujoe, berarti na ureueng tai keu lôn, kon manyét haba nyang na. Nyan ka göt, ka göt horot, göt item bersatu, meunyoe untuk ibadat, tolong jeuet, bahkan karena mereka belum beriman. Peubuet lam meuseujid tanyoe. Tanyoe jeuet tamong lam gereja. Tanyoe jeuet tamong lam gereja. Peugah-peugah jeuet, jeuet. Ureueng Islam jeuet tamong lam gereja, jeuet. Jeuet geuseumayang, jeuet. Tapi huköm jih, huköm jih makruh. Cantik. Mudah-mudahan Allah neubri pahala keu droeneuh. Sidroe nyang cantik, laén ka keu na. Ureueng kafé jangankan untuk diibadat, jih ngon saboh tapak hareuem huköm. Karena tubuhnya belum suci. Hana suci tuboh. Geutanyoe nyoe bit that tameukarat hana meuho tanyoe lé, lôn jeuet lam gereja seumayang jeuet, huköm makruh. Nyang meunan. Kan meunan lé, aku dah teungoh jaweueb nyan. Jadi nyang jaweueb bunoe kon hana beuet. Tapi lôn bersyukur droeneuh teuntèe, walaupun salah hana upu. Jadi na ngon lôn haba. Ketimbang manyét laén, göt droeneuh ka beutôi. Ya, nah, ureueng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kembali ke haba bunoe. Kembali ke haba bunoe. Ka keuh ditawarkan nyoe han, ditawarkan jih han. Tawarkan yang terakhir, yaitu ikut kepada Muhammad. Yang pertama, kamoe uroe Jumat ikut ibadah bak masjid sajan droeneuh Muhammad. Yang kedua, Muhammad, uroe Minggu gata dan umat gata seutôt kamoe jak ibadah lam gereja. Nyan tawaran kafé kepada Nabi geutanyoe. MoU. MoU. Nabi cara disikapi daripada pernyataan MoU. Nyoe, yang pertama tidak menguntungkan kepada agamaku. Nabi, keu agama lôn hana untông nyoe. Keu umat lôn, prajurit lôn, pengikut lôn, umat lôn, ureueng Islam, hana cit meuuntông. Kenapa? Karena bak watèe nyan treun ayat, "Hinanlah asbabun nuzul daripada surat Qul ya ayyuhal kafirun, katakanlah, hai Muhammad, kepada orang-orang kafir itu, i kamoe ureueng Islam adalah ureueng-ureueng nyang seumah kon atra nyang awaknyan seumah." Kamoe Islam nyoe. Dan apa-apa yang kami sembah itu pun bukan sesembahan ureueng kafir. Nyoe jeulaih bak ayat. Jeulaih bak ayat geupeugah lé Allah. Awaknyan hanjeuet keu penyembah apa yang kamu sembah. Kenapa? Karena mereka belum beriman. Bagaimana mereka bisa menyembah Allah? Dan kalian pun hanjeuet menyembah apa yang mereka sembah. Nyan seperti patung berhala Lata dan Uzza dan Manat, nyan hanjeuet cit. Itu dinyatakan dalam surat Qul ya ayyuhal kafirun. Neucép lé Nabi geutanyoe. Butir yang pertama. Butir yang pertama, hana menguntungkan agama. Yang kedua, hana menguntungkan umat. Maka neutolak lé Nabi dengan menyatakan, "Lakum dinukum waliyadin." Agama lôn keu lôn, agama gata keu gata, bèk tacampur adukan hanya dengan kepentingan nyoe. Nyoe kepentingan nyoe meunyoe neuneuk raot lé Rasulullah keu droeneuh, leubeh na lé. Awai phon ka ditawarkan inong, pangkat, harta, raja. Tidak boleh. Pakon? Karena misi untuk menjalankan agama Allah. Tawaran yang terkandung dalam butir MoU kira-kira menguntungkan agama Allah atau tidak? Kalau tidak, berarti tidak. Hanya kita lanjutkan. Koh. Han itu. Neueu MoU awak nyoe. Neueu MoU awak nyoe. Nyoe na peugah MoU geujada-jada dari umrah ka, tapi yo deh koh deh lôn tu kubiet tanyoe jeuet. Ku kami nyangkat tanyoe. Ku yo. Oh, ya. Tapi na ipeugah bendera.